Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Abrid-nneɣ ass-agini, ay atmaten, ad aɣ-yawi ar tmurt n Leqbayel, ar zzman Ccix Muḥend U Lḥusin. Ass-agini, ay atmaten, ad awen-d-nehder f umezruy At Qasi. D acu uqbel ad nebdu taqsiṭ-nneɣ, ay atmaten, win i yebɣan ad iɛiwen la chaîne-agi wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s. Ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, nettraǧu-ten bien sûr, c'est très important. Ma ternam tpartajim-aɣ deg les réseaux sociaux, i wakken la chaîne-agi-ni ad tt-issin lɣaci kter, i wakken ad tkemmel, ncallah. D lḥaǧa, lemzeyya ara txemmem, bien sûr, d lḥaǧa lɛali. D aɛiwen ara ɣ-tɛiwnem yis. Wa nernu ad ncekker wigad akk i d-yabunin la chaîne-agi, d wigad akk i iɛawnen la chaîne-agi-ni, ad sen-nini ɛṭikum ṣṣaḥa, wen-ibarek Rebbi. J'espère ad d-rnun wiyaḍ, ncallah. Ass-agini ad d-nehder f lǧil At Qasi. Lǧil At Qasi ḥekmen di tmedda n Ublaḍ, di tmurt n Leqbayel. Lḥaṣun, ayagi ad d-nehder d'après Mulud Mɛemmri. Akken i d-heddren lɣaci, bien sûr, yella lxilaf. Yal yiwen amek i ihedder fell-asen. Wa yeqqar-ak, At Qasi, d nutni i iḥurben f tmurt n Leqbayel, akken ur tt-id-ikeččem ara ucengu n Ṭṭerk. En plus diɣenna, qqaren-ak diɣenna belli xedmen lbaṭel, asgi i qwan mliḥ, kumasin xeddmen lbaṭel. Généralement, kra n win ara iqwun, ikkumaṣi imaren lbaṭel ixeddem-it. Akken i d-heddren fell-asen, ay atmaten, qqaren-ak afellaḥ, mi ara zerɛen, ad megren. Ma d lɣella, sserwaten-tt At Qasi, ttawin-tt At Qasi. Qqaren-ak diɣenna, lmumen awer yesɛu apṛublem yid-sen. Ma tesɛiḍ apṛublem yid-sen, yenna-yak, ad srewten yes-k azeggar ḥafi, akken i qqaren s teqbaylit. Qqaren-ak diɣenna belli kra n win ay iɛeddin deg wakal-nsen, s zzayla ḥaca-twen, ama s uɣyul, ama s uɛidiw, ama s userdun, ilaq ad s-ixdem ṣṣrima, wa ad yawi aqerruy n zzayla seg igenni. Axaṭer ma tekla ar lqaɛa teksa deg wayla-nsen, ad as-tt-kksen At Qasi. Lḥaṣun diɣen qqaren Lḥaǧ Muḥend Ameqqran At Qasi, ameqqran-agi n At Qasi, nnan-ak xeddment snat, spécialement snat tlawin ɣur-s, f tukksa n waccaren kan. Yenna-yak ta ad s-tekkes accaren n tfednin, ta i waccaren iḍudan. Qqaren-d diɣen fell-asen, qqaren-ak diɣenna, ḥerṣen deg lɣaci, talmu kerzen, xemmen lbaṭel fell-asen, kerzen yes-sen msakit, lbaṭel akk i ssnen, xedmen-t seg-sen, nni-ak almi rewlen medden deg izuɣar ar idurar. Yerna qqaren-d fell-asen, mi ara ẓren kra n tmeṭṭut tecbeḥ telha, yenna-yak ini ad ruḥen ad tt-aɣen. Kečč tura, sɛu ddreɛ, ini-as ur ken-ttelḥaqeɣ ara. Automatiquement ttnasaben-ten lɣaci s ddreɛ. Nnan-ak yiwwas, tban-asen-d teqcict deg ccerfa n Behlul. Yenna-yak taqcict-agi-ni tesɛa aragur, akken i qqaren s teqbaylit. Yenna-yak d acu taqcict-agi-ni, meskint ur tesɛi ḥedd, ala amɣar n baba-s. Amɣar-agi n baba-s meqqer mliḥ, yedda mliḥ deg leɛmer. D winna kan i tesɛa, akken i qqaren s teqbaylit, aḍar deg ddunit, wayeḍ ar uẓekka. Ssinna, asgi ttuɣen At Qasi-agi-ni, uɣen-tt, wwin-tt ar ɣur-sen 3 chur. Qqlen serrḥen-as, sgurben-tt-id akken i qqaren. D acu, taqcict-agi-ni qqimen ɛellqen-tt, ur s-brin ara. Ur tt-rrin, ur d as-brin. Ikker baba-s meskin iḥar. Ya Rebbi, amek ara yexdem taqcict, netta meqqer deg leɛmer, akken i wen-d-nniɣ déjà tazwara, yeɛweq amek ara yexdem. Inexḍaben ad d-ttasen ar yelli-s, Meɛna ur yezmir ad tt-ifk deg yiri n urgaz. U surtout argaz ad tqasi sufella, ad d-ixdem les problèmes annect-ilaten. Amek ara yexdem meskin, yugad f yelli-s, comme nɛawen netta yedda deg leɛmer, yugad ad yemmet ad tt-id-yeǧǧ, ur tefri wara teqsiṭ-is, ur tesɛi wara tama. Yekker, ixdem-asen nnejmaɛ, yewwi-asen nnejmaɛ, iceggeɛ-asen nnejmaɛ i wigad i tt-yuɣen, ar At Qasi-nni. Ad d-fkin akk udem i lejmaɛ-nni, yerna ssufɣen-ten-id s yir asufeɣ. Iḥar meskin amek ara yexdem. Yeqqim yeggas, tɛedda-d deg ddehn-is, yexdem akkagi, iceggeɛ yiwen ar Ccix Muḥend U Lḥusin di teswiɛt-nni. Yenna-yas balak netta ad as-d-fken udem, ad brun i teqcict-agi neɣ ad tt-rren. Yewweḍ umexluq-nni, as-sreḥben yes dinna deg usqif n ṭṭmana, qamen akk yis. Yewweḍ ar ccix, yenna-yas: "Anɛam a ccix." Yenna-yas: "A mmi, d acu i k-id-yewwin? D acu i d aɣbel i tesɛiḍ?" Yenna-yas: "Anɛam a ccix." Yenna-yas: "Nesɛa taqcict ar ɣur-neɣ, baba-s d amɣar, yeḥka-yasen taqsiṭ akka i wen-tt-id-ḥkiɣ akka." Yenna-yas: "Wagini d lbaṭel a ccix." Yenna-yas: "Ur t-iqebbel Ṛebbi la lɛebd." Yenna-yas: "Ma taqcict-agi-nneɣ twulem-iten, am nutni ad tt-rren ɣur-sen, ad tt-rren s axxam-is. Ma ladɣa taqcict-agi-nni ur ten-twulem ara, ad s-serrḥen, ad s-brun, ad tt-aɣen wiyiḍ. Iwacu ara ɛelqen akkagini amɣar?" Yenna-yas: "Yedda deg leɛmer, ala win i tesɛa." Yenna-yas: "D acu ak-iniɣ a mmi?" Yenna-yas: "Ruḥ tura uɣal ar taddart-ik." Yenna-yas: "Ma d lexbar sɣur-i, ad wen-t-in-rreɣ, kra wen-in-rren lexbar." Iruḥ umdan-nni yuɣal, ikker ccix, yewwi kra n lexwan yid-s, iṣubb ar At Qasi, ar temda deg ublaḍ. Netta asgi yewwḍen s asif n Bubhir, iruḥ ccix ad izger deg yiwen umkan. Dɣa indeh-as-d kra ixuniyen, nnan-as: "Anɛam a ccix, mačči d win i d amezgar. Syagi i ilaq ad nezger." Iṭal-d ccix ɣur-sen, yenna-yas: "Ay atmaten," yenna-yas, "nekk ɣileɣ d iberdan n Ṛebbi akk." Ikker izger ccix, ṭṭfren-t lexwan. Dɣa imi wwḍen, ufan Lḥaǧ Muḥend At Qasi, Lḥaǧ Muḥend Ameqqran At Qasi, aqerruy-nni n At Qasi, ufan-t yettṣeggid. "Ɛeslama-inek," yenna-yas, "a ccix, mreḥba yes-k. Iyyaɣ a ccix," yenna-yas, "ad k-neɛreḍ s axxam, wa ad ak-nefk lweɛda." Yerra-yas-d ccix, yenna-yas, yerra-yas ccix, yenna-yas: "Tiḥdert deg ufus n bu qeḍran ur tesɛi tiẓeṭ. Ma d lweɛda, ma d lweɛda, kunwi d ddewla tettiḥwiǧim, yerna ur kennuɣ ara ad d-megreɣ irden deg waluḍ." Ini-as: "Ihi a ccix, d acu i k-id-yewwin?" Yeḥka-yas-d tamsalt-agi-ni i d-ḥkiɣ akka ɣef teqcict-agi-ni. Dɣa yerra-yas-d umeqqran n At Qasi. Ini-as: "Nekni a ccix, tagi nesɛa-tt seg zik d lɛada." Ini-as: "Ma netlef tameṭṭut, ur tt-id-nettarra ara. Yerna ad tt-neǧǧ ur s-nberru ara alamma wwḍen 7 snin." Yerra-yas ccix, yenna-yas: "Ayagi txeddmem akka, d lbaṭel, d ddnub." Yerra-yas-d winna, yenna-yas: "Anɛam a ccix, ɛzizeḍ, meɛzuzeḍ, ɣlayeḍ, ala Ṛebbi i k-yifen. Meɛna ayagi ṭṭalabeḍ akka ur d as-nezmir ara." Yenna-yas ccix: "Mentif ad as-tebrum ad tenǧu, wala ad tt-tɛellqem ad tettwaɛelqem." Yerra-yas-d winna, yenna-yas: "Ma yehda-k Ṛebbi a Muḥend At Lḥusin, ur ɣ-tkeččem ara aɣbel ar dagi ɣur-neɣ ar uzaɣar." Yenna-yas: "Lḥikma-k eǧǧ-itt kan, ruḥ ar udrar-inna i tḥekmeḍ akka, tḥekmeḍ dinna, mačči dagi ɣur-neɣ." Yerra-yas-d ccix, yenna-yas: "Leḥkem ala Ṛebbi." Yerra-yas-d winna, yenna-yas: "Ihi, akken i k-d-nniɣ, nekkni nesɛa leɛwayed d tiqdimin, ur tezmireḍ ara ad aɣ-tbeddleḍ." Yerra-yas ccix, yenna-yas: "Tenneqlabeḍ, fiq belli tawant." Yenna-yas ccix: "Faq belli tenneqlabeḍ. Tawant ṣṣewrat lǧehd, iṣṣewrat lǧehel." Akken i iwala ccix winna mazal kan yeṭṭef deg wawal-is, Yenna-yas: "Ay aṣeggad n ṭṭfir ɛqas, taylut-ik bezzaf tessed, ternuḍ lqeḍ di ssuq-as." I wallaɣ amek iɛemmed, win iɛecqen di tmenqas, ḥader ṭṭabeɛ ad as-yefsed. Imi tesɛam lɛadat, ad nḥellel Ṛebbi ad tt-iɛiwed. Iruḥ ad iruḥ, iger deg wasif weḥd-s, taserdunt tetbeɛ. Inṭeq Uqasi ar yiwen di lexwan, yenna-yas: "Ccix-ik yewwi-t wasif." Yuɣal-d ccix, yeddem-d aqermud, ikcem tajmaɛt At Qasi. Yenna-yasen: "Ihi ur tettbeddilem ara?" Nnan-as: "Ur nettbeddil ara." Yenna-yasen: "Ihi slet-d, meqleɛ, teqleɛ, tamedda tebleɛ." Yerna yenna-yas: "Win yesɛan ṛṛay-is iwenneɛ, ma tella tmusni ad isteqneɛ s wayen i s-yefka lɣani, win ijunben ɣef leṣlayeɛ, d ṛṛay-is ara ihenni, win yebɣan ad iraɛ, ad d-iǧǧab ala ccḥani, ṛṛay-is ad as-iḍaɛ, am win yeggwin zzit deg yesni, yettusemma akk d amqelleɛ, win yebɣan takerda igenni, yettɛin ccṛeɛ, win iteffren abrid asunni, abaḍni ma yeṭṭalaɛ, amek lemǧaz akkenni. Yella Ṛebbi d amqaraɛ, win yebɣan ad yanez s lekni, weḥḥed Ṛebbi d at Meqleɛ, g at Meqleɛ, kadalik at Buhuni. Kul yiwen ayen yezreɛ, d netta ara yaf d ayenni. I win yebɣan ad yesmeɛ, ma d nekni teɛdel d tirni. Uɣalen At Qasi qqimen d yiman-nsen, ufan sxeṣren. Fran ad ruḥen ar ccix ad as-inin ayen i d-truḥeḍ akkenni, aql-aɣ neqbel-it. Rekben f iɛidiwen di 12 yid-sen, ruḥen ar ccix. Mi wwḍen, yeffeɣ-d ɣur-sen ccix, iqubel-iten, ibedd-d ɣur-sen, ččan, swan. Mi fuken, nnan-as: "Ma teẓriḍ d acu i d aɣ-d-yewwin?" Yenna-yasen: "Yak d lxir." Nnan-as: "Anɛam a ccix, zik nesɛa leɛwayed, tura aql-ak tekkseḍ-aɣ-tent." Yenna-yas: "Ihi tameṭṭut tagi, imi nebra akkagi, attan deg ufus-ik. Ay akken tebɣiḍ tefruḍ-tt." Yenna-yasen: "Dɣa yelha-yas i tmeṭṭut, yelha-yawen i kunwi. Ihi tameṭṭut, imi ur temseɛdalem ara, ɣas tuɣal ur trebbḥem kunwi, ur tettaf nettat. Brut-as ay axir." Azekka-nni, kkren At Qasi ad ruḥen, dlan f iɛidiwen-nsen, ufan-ten serǧen meqlubi. Aqerbuz yuɣal ar deffir, ṭṭfer ar zdat. Ruḥen ar ccix, nnan-as: "D acu-t akka sserǧ-agi tserǧeḍ akka iɛidiwen-nneɣ?" Inṭeq-d ccix, yenna-yas: "Ihi, nekkini ɣileɣ akkagi d lɛada-nwen di tmurt-nwen." Lmeɛna n wawal, la teqqarem tesɛam leɛwayed-nwen weḥd-nwen, walakin d kunwi kan i tent-ixeddmen weḥd-nwen. Llan ccuruṭ yesduklen medden merra. Aserreǧ n iɛidiwen yiwen i yellan, aqerbuz yedda d tuyat, ṭṭfer yedda d lekfel. Akken ula d abrid i yellan netta yiwen, yiwen ubrid kan i yellan. Après deffir wakkenni, At Qasi uɣalen ɛedlen nutni d ccix. Yiwwas iruḥ yiwen deg temda ad d-iẓur ccix. Inṭeq-d umeqqran n At Qasi, ini-as: "Ẓur-iyi-d ula i nekkini." Iruḥ wergaz iẓur ccix, yerna yenna-yas i ccix f ayen i t-id-iweṣṣa, ayen i ten-id-iweṣṣa umeqqran-nsen. Imi yekker ad iruḥ, yenna-yas i ccix: "Anɛam a ccix, i At Qasi d acu ara sen-iniɣ?" Yenna-yas ccix: "In-asen aql-aken-id tewwḍem ar tqacuct." Ikker yefreḥ wergaz, yusa ad yaweḍ ar tmedda. Asmi yewweḍ ar tmedda, yenna-yas i umeqqran-nsen, asmi yewweḍ ar umeqqran-nsen, yenna-yas umeqqran-nsen: "D acu i d ak-d-irra?" Yenna-yas: "Wellah ar", yenna-yas, "aql-ak teṭṭalayeḍ ferḥeɣ." Yenna-yas: "I wacu i tferḥeḍ, d acu i k-d-yenna ɛni?" Yenna-yas, yenna-yi-d, yenna-yas: "Aql-aken-id tewwḍem ar tqacuct." Dɣa yeṭṭerḍeq umeqqran-nsen d imeṭṭi. Dɣa winna yewhem. Yenna-yas: "Amek akkagi?" Yenna-yas: "Au lieu ad tferḥeḍ", yenna-yas, "d lḥaǧa lɛali i k-d-wwiɣ, lexbar lɛali i k-d-wwiɣ, ad newweḍ ar tqacuct." Yenna-yas: "Ami teqqel tettruḍ d imeṭṭawen?" Yenna-yas: "Ami ɛni ur tefhimeḍ ara?" Yenna-yas: "Ur fhimeɣ ara, yessefhem-iyi-d, i wacu i tettruḍ akka?" Yenna-yas: "A mmi, a win yewwḍen ar tqacuct, d ulaqrar ad d-iɣli." Ladɣa deffir wakken akken i teḍra, asmi d-ikcem uṛumi, d rnan cwiṭ, ifuken-ten iṛumyen, yeɣli leḥkem-nsen deg tmurt n Leqbayel, qqimen-d seg-sen ala aklan, akken i d as-yenna umedyaz: Wiyyak a Sɛid ḥess-iyi, muqel deg At Qasi, ur yelli ḥedd akken llan. Si tizi alamma d tizi, ḥedd ma ten-iɛaṣi, s lbarud i tt-id-ḥellen. Asmi sen-irad s trusi, cwiṭ d iɣisi, negren, ggran-d ala aklan. S usefru-agi-ni, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen. Uqbel ad nexdem tadwilt-nneɣ, ay atmaten, ad s-d-nɛiwed i tikkelt nnaḍen. Win yebɣan ad iɛiwen la chaîne-agi i wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s. Ma ternam les likes d les commentaires, c'est très important. Ma ternam-aɣ, tpartajim-aɣ deg les réseaux sociaux, ad taweḍ ar waṭas n lɣaci, ncallah, bac ad ternu les vues, ad ternu les abonnés, ncallah. Wass-a ncekker wigad akk i t-id-yabunin ar la chaîne-agi, wigad i yeṭṭafaren ar la chaîne-agi. J'espère aql-aɣ à la hauteur deg wayagi d-nḥekku akkagi, nettessi au maximum. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.